Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat don aphan setame, neli Sami Julie Beypi. Lapen pini nelitum Karbi Anglong Live ahin pen lamthe isi along nanglitum aphan nangkevanpi lake Karbi Anglong arlo chot lapu kali, nihang nirep angbong nongnam kachethang plup alunsepi, alangli lake Bari Rongpharpi. Alangli hem Dongmukak Sarthe Rongphar arong lapen asarbura amen lake kalitang Chandra Sing Rongphar lapen asarpi amen Kareng Rongpipi. Lunsepi Bari Rongpharpi atum hemtun isi angbong setame kelun kekan jutang jubat ahin kabor-ipon atum saide. Lunsepi Bari Rongpharpi alangli ke lunsepi lapu chot kalisi inut lun kabonda setame kethek ser abangpi. Alangli jongjong pen jirpharo throk sose alun abangke bonda pontanglo. Lasi alangli akemang lapen lunsepi nangkeman aphuthak klardak pen kachiniji aphan nelitum special correspondent Bikrom Teron pen lunsepi Bari Rongpharpi angbong lamthe isi arjupon sinang. Tangte nanglitum lang-iktha. Kardom, Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen isi akenangsot jasemet ove kimi atum aphan kepaklangpon kangtung. Ilitum Karbi Anglong Live pen thihek pen chipu chihut labangso ajai mek along pini nelitum along apor nangchipidun, ilitum kachinghon nei, ilitum angjir, nongnam kachethang klong alunsepi, ilitum angjir Bari Rongpharpi. Pini alangli nelitum aphan Karbi Anglong Live aphan apor nangchipidun thekpon alangli aphan choro parlo. Lapen alangli akai alamo penang an ove kimi atum chini vang ave atum si ke-ongdung lang. Alangli ke inut lunsepi chot ta kali, jutang jubat kachinghon thekpik abangpi. Lapen Karbi kachesong mate Hemprek kachesong ahut alangli ta inut kachepadukdun nei abangpi lo. Lasi alangli pini Karbi Anglong Live along alangli apor nangchipidun thekpon choro parlo. Si pini aphrangsi nangli kai alamo nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan thihek pen nangli pachinipon tha. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat kadokave aphan ta neli ahin pen kardom pachirilo, kardom. Oh, choro lo. La nangli kai alamo mate nangli mahang kethek, lapen nangli rong, lapen sarpi sarbura atum alamo sabo nangthan tha. Oh, neli rong ke dak Sarthe Rongphar arong. Lapen neli po amen ke Chandra Sing Rongphar, lapen neli pai amen ke Kareng Rongpipi. Oh. Ane, jir kekle mate korte bang ko-an ne? Nelitum ke neli korte ke, so-arlo ke neli bong atum ke bang phli. Pen neli chikle atum bang ko. Kadokave pen ke? Bang throksi neli henlo, klengsi. Klengsi. Oh. Kalang. Oh. Tangte la nangliphan ke lunsepi pusi kadokave nihang nijang Karbi Anglong arat atum nangchinilo, nangchini abang avelo, tame non ove kimi atum abang ke nangchinidet tahai. Sitame nangli koson pensi nangli la lun kan apirthe along kengkam kachejor? Oh, neli ke la kelun kekan abang ke school Dokmoka Higher Secondary School life pensi neli ke lun kekan segi. Oh. Lapen Dokmoka principal sir atum aphan hai sitame neliphan lun kelun Nagaon, Borduar, oh, oh, lapen all Karbi Anglong, all Assam ta neliphan nangponpon. Master atum si nangponpon. Oh. Si halaso ahut abang ke, oh, neliphan ke Karbi alun abang ke nangpalun-e, sitame nangpalun nei abang ke Assamese alun, lapen Lokgeet, lahai alun si. Oh, nangliphan mane la, laso ke lun lun thekpik apot, laphan abang ke nahok ko nangkok program lo. Oh, laso si neliphan nangkok teta. Tangte nangli la lun recording cheng, nangli kai along, lun kelundun cheng studio along konai ne? Studio abang ke neliphan lun lun nangpon cheng ke Guwahati Film Trade Studio along. Oh. Neliphan nangpon halaso ke Joysing Rongpi, lapen te alangli kalitang, oh, Sing Teron, oh, lapen te Pahar Sing Timung alanglitum si. Oh, labangso alun ati-ot ke komat nangtok lo? Bangso alun ati-ot ke neli, Joysing Rongpi ta do, lapen, oh, te Kokhila Lektepi ta do. Oh, oh, oh. Oh, lapen te Ruby Sing Teron, alanglitum si neliphan nangterungpon, lapen neliphan ekdom kengkam angsong nangkepon, kengkam, oh, kachejor. Alanglitum si neliphan lunsepi pu neliphan. Nangkehokpon mate na, lapen puthek Karbi Anglong arat atum ta neliphan nangpachini alanglitum. Oh. Choro lo alangli non ke ilitum along avelo. Kalitang Joysing Rongpi, alangli ke ilitum apu lo. Lasi, oh, kalang, lasi kechengsi alun mate Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nangli thek nang parju pon asong ke. Neli kelun cheng alun abang ke. Oh. Alun abang ke lo. Ne nangri marang ta, pusi ne sunang chetang, nanglitum penan parata, kotur man bethe aphan. Ne jang nangchipu anta, ne ochun hari nangphan mai. Klingso non dethe non an, than pari na ong nangphan. Halaso ahut, lahai alun ke ekdom nelitum la Karbi Anglong Hemprek kehang chethang chipchip ahut. Oh. Halaso ahut ke. Oh. Mane SDC movement ahut lo. Oh. Halaso nelitum along along mane lason along tin along tin ta la kelun kekan, oh, sitame mante kadokave Karbi Anglong arat atum kachingrum. Oh. Amei bhar bhari amei ke Amei pi along. Amei pi along sitame aphan ke laso si nang parlo titi. Oh. La khei aphan kangthur pon labangso kachesong alunjir. Oh, kachesong alunjir pusi neliphan. Oh. Seta laso alun abang ke ong jesi nung pusi nangpi. Lapen, oh, ate-ot kipi ahut abang ke lason kali. Oh. Ate-ot kipi abang nangli abang ke, ala ate-ot abang nangli le, nangli bintang le ate-ot kipi le. Oh. Neli ta lason thekthe. Oh. So sa ate-ot kipi pu mati ong. Makin ni ong ke. La pu abang la, la pu pu la, la pu pu la pu ong te. So ong te. La, ne nangri marang ta, Filipina. Oh. Oh, chok lo Filipino so. Oh. Mane non ga than joi pi, ne ha ne dun sitame, lason kali pu na pu pe. Oh. Oh, so na pi. Oh. Lahai kono so studio lo si? Film Lab Studio. Oh, na non dolang. Non abang ke dun ne release ta damdedetlo ko. Oh. Chini de. Sa halaso abang ke lahai lo, lapen nelitum, neli laso alun si Karbi Youth Festival 1988 nangli kan neli si pati dun. Oh, nangli si pati dun na? Kechengsi nang-ik dun dun. Oh, choro. Oh, choro lo, choro. Lapen ke neliphan la studio lo room nang, room ko nai room nangji pusi neli dun lo. Oh. Ke ladak jirnerkep alun neli dun neli. Oh. Jirnerkep alun neli dun neli. Ami si along jirpi, jirpi. La ang la. Ante la, ilitum kachethang klong, ilitum Melody Queen pusi alangliphan ke chinilo kadokave aphan. Kadokave ta. Lasi alangli ke Kokila Lekthepi. Alangli pen kosonsi kachetong, nanglitum si abet a-platform along, halaso kachesong, labangso movement, labangso ameti kethur. Halaso ke neli ba lulu mela, alangli Kokila Lekthepi abang ke, nelitum yang mathai lulu mati di. Oh. Amatsi hadak abang ke alangli abang ke, baik ta lun rehearsal. Oh, rong isi. Rong isi asam dak. Oh, kalang, kalang, kalang. Amat dak lun rehearsal lo. Mane neli abang ke, kan ta kelang dun ladak. Ai, pen pai lo, pen kuchulang lo. Oh. Amatsi lang, ya maso abang ke panaku. Oh, bari. Dang thapai, nangting lun lun. Oh. Oh, ne lun dikit lun, ne dak pen sina lun ding. Amat ke lun ding. Halaso ko-an arta dopo? Halaso ke neli class 5, class 6 alo. Oh, la-an arta pensi la neli Kokila lun kilo no, rehearsal lun abang ke nangli dak pai song pensi lang ko. Pai song pensi lang do. Oh. Amat aphi abang ke dunchet, dunchet lo. Pai dak loi rai lo. Dunchet, dunchet lo kunju. Oh. Amat la, music ke tip dun ta koma supi ne dun. Thekser, ji nang nak pulo. Thekser ji laso so kan than pon ti. Oh. Amat ke latum hem sita la Kokila atum ta pinang si chingvai. Oh. Nang ke so bihek lang la, mane mane lun balun tu. Oh. Mane lun kan sa lun. Singkrengpi ako. Oh. Kuni lang ason. Oh, la komatsi tok ya? Lake Joysing Rongpi sitame ato di pula. Oh. Ke Bihu Function dolo. Ke Bihu Function di dolo abang ke Kaziranga. Oh, acha, oh. Baguri. Oh, Baguri, oh. Bahadaksi ke Bihu Function dolo. Di Pantabari na tadi nunggu ta. Pini abang ke lun-lo. Pini neli pen si lun pu ma ne Assamese alun Bihupriya git neli long do do. Lapuson pini neli ke nang. No. Aphan ke. Bohagi bole bole oi, oi, sena toi nokora du. Ohabar Bohagote dekha pabilo. Ohabar Bohagote ako pabilo. Bohagi bole bole oi, oi, sena toi nokora du. Ohabar Bohagote dekha pabilo. Ohabar Bohagote dekha pabilo. Laso alun abang ke neli nohok, mane Bihu function nohok tebok terai along anta all Assam te mane lahai program idun kan laso alun si. Lapen laso aphan neli tok ung laso. Oh. Tok kan assembly also pu he. Oh. Laso alun tha, laso alun tha. Oke, Assamese, laso alun lo, Karbi alun abang ke. Dampo-ni bangso apirthe pen, damlo-ti bang di kong kong kiri. Charli dun cheng cheng. Oh, lahai alun ke la, Ani Kokila, oh, kelun alun. Oh, famous si che. Oh, che la, Ani Kokila alun, famous si dun bang lahai alun si nangli ke, charli dun na. Oh, lahai alun si na thang, oh, lahai alun si ni. All Assam, jadi, sar atum Bihu function ini kena hangkun ko. Oh. Kena sar atum kena hangkun. Oh. Oh. Lapen ako la isi alunjir dolang. Nelitum ta penang riso nelitum ta arjudun longverlo, laso alunjir. La klembang asong mate halaso ke la Heli Kaman asong ta dangseng lo mate. Halatum aphan isi alunjir kabonda pon do. Niseng Thethe Bibi pu labangso alunjir nanglitum alun. La Niseng Thethe Bibi lake, Rubina si do. Rubina. Rubina Tokbi. Rubina Tokbi. Alun abang ke Joysing Rongpi alun. Joysing Rongpi alun di. Oh. Lake, MC Heli, itum laso kita SDC government ahut. Ladak nelitum ba, alun pensi, alun di kan di sini itum la. Jadi Karbi, khei aphan Karbi, parong. Khei, Karbi Anglong, kadokave aphan kachinghon, lapen te Hemprek kehang, laso, laso movement, laso klem, kadokave ta kachirung chit Karbi akhei pen he. Ani, kalang, kalang. Mane Karbi Anglong ekdom achusi pan tiri pathegi, laso kadokave aphan ta ning si parong he. Laso si ke laso alun ta, laso paklang. Alun abang ke la, Joysing Rongpi. Oh, alun abang ke Rubina Tokbi. Oh. La ante la ani Rubina aphan ke konatsi chetong lo, laso platform alangli bihek lang lo laso ke. Bihek lang laso abang ke, alangli abang ke asi jumi sem. Sem alangli abang ke gundi lun atal scale mepik. Oh. Atal abang de-o, scale abang de-o, lapen, oh, la kidun ta thekse. Ama oso dojoi titi laso abang ke. Oh. Alun ta dojoi sanjin titi. Oh. Laso alun along atal scale pura than nangji lapen ke. Oh. Alun laso, laso alun, laso alun kisi than. Ya, tam la isi, nangtum ke isi, so-arlo lunsepi atum abang, jasemet, Ani Kokila, penang an kachethang dolo laso aphi ke nangli vanglo. Laso aphi ke ako, Rubina ta vanglo. Oh, non abang ke, Nitu atum dolo, Akangsha atum dolo. Oh, dolo. Sitame kachethang nai nai ke, Karbi so-arlo lunsepi atum si kachethang kecheng. Oh, kalang di. Halaso la Ani Kokila pen mami aphrang kelun kachethang dolo ma? Lunsepi atum. Lapen aphrangsi kachethang ke dulu do, Samson Ingti, lahai atum ta, Sar lahai atum ta nephan Hindi alun lahai. Oh. Lapen Nagaon, Guwahati studio lahai atum pon chingching atum. Oh, Samson de la Ingti. Samson aphan ke konatsi chetong, Samson Ingti. Samson kala. Ingti aphan kachetong ke la neli Wave Studio along alangli si music pi. Oh. La roiso abang ka cassette. Cassette pu do aphrang ke. Oh, cassette pu ya. Oh, lasi. Oh. Mane music director. Oh, acha, acha. Samson Ingti si. Oh. Samson Ingti aphan neli theklong ipin lang, kiri amahang dalang ke. Oh. Laso alangli abang ke music director. Lapen halaso ke ba two track baja he. Oh. Four track, two track, pulo ni, pulo ni laso. Oh. Kan ta bela pulo ni rap star ko, puto rap star pulo pusi pulo. Oke. Jadi abang ke majong dam hang lang le pumalun guna re. So, laso abang sini, ada ma. Talas kan hang sak sini di bawah pahai. Tengok, pusita. Oh. Nah, nah, nah. Pusi bor ibu. Oh. Ante ako ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan, Nangli ahin pen kachethang nai alunjir isi dolang. La ram aphan parjutha. Oh, neli kachethang pidon sang besi. Kilo na adu ulo. Oh, to. Sitame nohok la dam sita, singer si kelang ko lo na. Oh, to lo ni tha te. Lo ni tha. Oh. Machina se kelang halang en soparai, jabi korman duara yara dengban, kangding ajeng jeng ayo, kangding ajeng jeng na. Laso alunjir arjulong te jo, non ta ilitum prok lo arjume pengan laso alunjir. Athema penang an khei aphan isi kirum pon lapen halaso ahut nanglitum kelun ahut mane Karbi akhei atum labangso alunjir arjulonglo pulote isi aning kachethe, mate ilitum akhei ta penthe rengdok ring dobomlang pu isi ning kachethe ason do la, labangso alunjir. Lapen labangso alunjir pen nangliphan penang an nang kachethang lason thekponlonglo. Lasi non ke apor ta dokoklo apot. Lasi nangli, jasemet non ove kimi atum, ove kimi atum, lunsepi punon lunsepo, non keman kangtung mane labangso platform along kengkam chibi kangtung atum aphan. Jasemet kopi message lo nangli pi kangtung, mane lunsepi mane lunsepo man kangtung pulote kopi step lo ke kedeng pon nangji. Mane lunsepi inut lunsepo kechemandet pulote lake. Mane lun emena, lun kelun pen, kadokave rat atum aphan pachini. Lapen rat atum aning kangsam, lason pulo tangte, alanglitum sa, sese aphrang kedamde aphan ke, akangtui kedunji aphan ke alanglitum ta ansose thekponpo. Oh. Lapen te non abang ke ilitum ta Karbi Anglong, ilitum Karbi akhei atum ta aphrang nelitum kelun ahut ansose lo non ove kimi atum kethek ke, ansose kethek lasi non lason thakthak saha Indian Idol kapo, Indian Idol kapo, Guwahati nangmane studio, nangmane along lun kelun, Assamese alun kapo, Hindi alun ta non ove kimi atum thek pulo. Oh. Neli karjulong ateng te, asi ta arjume pikpik, non son Nitu punoi, mane Akansha punoi, Arem punoi, Prem Terang punoi. Oh, kalang, kalang. Oh, lahai asomar atum non ove kimi atum latum thek pikpik lo. Oh. Lasi neli bang mathalo, latum ansose pathek te, pusi neli ke, neli ning kaita arnam along ke arjume hanglo, neli ke, nangthekdun o-e, sitame neli ta nangtum aphi sitame neli ta nangdunbompo. Nanglitum ove kimi atum le aphrang japonbom pusi neli ke matha. Lapen artist atum aphan jasemet non ani Kokila punon, ani Kokila koson tong rengdok rengni ne, mate koson ne kesung keboi pen tong dolo ne. Mate artist atum aphan man pen ko-ansi kechelong nangji ma. Jasemet bang akhei atum aphan pulote, artist atum aphan pulote, kachinghon thepik, man pen ta thepik. Alanglitum aphan boreng avarsai punon, ason ason alanglitum aphan man pen chipi ponji kaprek kaprek akhei atum aphan langdamlo pulote. Te ilitum Karbi akhei along bang labang sapo dure chet asonsi nangthek ponlong. Oh, Karbi akhei atum abang ke neli matha ateng ke la kethek atum sitame amethang ta kebar de, bar thekthedet ketia ajat ta do ason theklong. Oh. Lapen te ili ke bang akhei atum an ke bang bar dam un-e sitame neli thak neli damji abang ke bang akhei atum ke lunsepi punon, lunsepo punon latum aphan aman pikpik. Kalang, kalang, labang ahok. Aman pikpik lapen ke latum aphan ke isi ekdom arnam ason isi pavitro. Oh, kalang, kalang. Lasi ili arleng atum ta labang matha pon nangji puja. Oh, kalang. Arleng atum ta lahai abang chini pon nangji lapen ansose angsong kedun thekji lapen la ove ban atum aphan te aphrang aphrang hako ko, Suryakanto Terang punoi, Susikala Baideo punoi, Thula Lektepi punoi, lahai atum nangbar asonte, non ove kimi atum ta ansose mane ningrum ponpo, ansose thek ponpo, ansose ning matha. Neli ta mathalo, neli ke Thula Lektepi aphan ta, neli ke angsong kepon ni aphan ta neli hang lapen Susikala Baideo aphan ta, lapen Samson Ingti aphan ta, Sarthe Rongpi punoi. Si bang arjulong, ti mane Mirmili alam, oh. Mirmili atum aphan ta si arjumesen. Oh, Mirmili Rongpipi, Rubina Rongpi, Nitu Timungpi, Akansha, lapen te Prem Terang, Bijoy Lekthe, Jiten Terang, Sarthe Rongpi punoi, lapen te Mongol Rongpi, lahai atum ta si arjume pikpik lapen Samson abang ke lake all Assam si bang chethanlo, alangli ke. Lasi alangli si ta non jumbe ili Karbi atum ke si jumbe pikpik. Oh, kalang, kalang. Jumbe pikpik sitame ilitum abang ke methang ta lapu anangsong kedoji aphan matha abang do-o-edet bom lasi. Ili abang ke angsong an kedoji aphan si ili ke kematha dun thek asonte. Arlo dun thek asonte, pusi neli matha. Ilitum ke Karbi Anglong abang ke si thang-olo. Artist atum anta, Karbi Anglong artist atum anta non kethur neli kini osomar atum anta si thangpiklo. Film along anta si thangpik parlo. Si angsong ili ta Hindi alun, lapen Assamese alun, lahai abang si ili abang ke bisi important and dun asonte pusi. Lapen la festival along sitame lun sampung ahin punon, kaprek kaprek KCS zone atum pen lunsepi, lunsepo lason kadang ansi alimit abang dokok titi. Alun ke lun thekser, singer sitame, mali atum sitame latum aphan ingthur pon abang ada titi. Laso ahin abang pilo puji. Neli abang matha ke, dak Karbi Anglong Karbi Youth Festival along sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje along asi jumbe pikpik. Kalang. Pinso atum ta, so atum ta. Sitame ladak ansi jutkok titi la. Oh, la, ladak ansi pass longdunlo pulo tangte hedi. Kechengsi along elongdunlo pulo tangte ladak si ingtongkok ati. Ati ke ha, konane chepatedun tangho. Konane Indian Idol tangho. Konane Guwahati, Assam, Assamese alun tangho, jat tangho, Bihu function konane Bihu tangho. Lapuson theklong. Theklong. Ason theklong asonte. Te la, kejutsi nangli jalo, halaso ahut Hemprek kachesong ahut, mate isi aphurkimo alongsi nangli ta dolo, Pukila Lekthepi lo, nangli lo, pen la Rubina atum lo. Lasi, penang an aningkan ke Hemprek kachesong si apor ta damlo, pen penang an ke ale ta chetheklonglo, ke ta chingthurlo, adim aklong ta chingthurlo. Lasi isi a-trend abang ke vanglo. Sitame, nangli kopilo mathaji mo arnisi Hemprek longji ma? Neli abang matha ke ilitum Karbi atum ta khei kangthim pinang ko. Lasi ilitum ta arnam arni do ko, lasi mo arnisi ilitum ta Hemprek longvekji pusi chematha. Lapen halaso abang ke la Karbi Anglong movement ahut ASDC chepangtang-o laso ahut. Halaso neli ta lun lun abang avepin. Halaso ta Karbi Anglong ta. Non abang ave kini do la he. Halaso Pukila atum do, Samson atum do, Sukila atum do. Ke latum ta bang achor arut do-etlo, osomar aphai do-etlo, laso aman ke latum ta lun apor ave. Aman neliphan aman palun bor-i re. Lun vek nangpo. Ni nangli lun vek nangji. Amatsi ke neli thekthedet seta pusi dun aret, lun aret, lun aret ma. Ha thek ante ma ladak si nang rat atum nangkirung pon, rat atum nangkanghon pon neliphan. Amatsi neli ta lun dun aret. Amat non abang ke dopik laso ke lun di. Non abang si komlo laso ke lun di. Thema. Oh, la, la. Kadokave atum neliphan si lo si lo pi lun ba avelo. Nangli lun le te. La, la, la. Oke, neli. Thekthedet seta lun aret. Ante non to, la, chepadi alun. Si Karbi Anglong Live kelang atum aphan. Nangli ning kehang nai alun. Oh, neli ning kehang nai alun, abang ke neli ke Joseph Rongpi alun mata. Music ke, ini, koson neli laso, ini somat gitu. Acha, oh. Nogo studio along si lun dam. Hadak studio along lun dam, laso lun dam ke, Rap a-scale abang ke avelo jo. Halaso, laso. Si, neli lun titi ra, Joseph Rongpi si laso lun nai. Amat laso lun kelun abang neli alamthe pachokchedet. Amat Joseph Rongpi abang neli chiha. Amat. Halaso re, kelun abang neli methang masi chipu. Chinine ma neliphan pusi laso si kurong ma Joseph Rongpi abang neli chiha. Amat laso kali. La. Sibon sai ke. Amat ke, amat dak kelun atum ta laso kelun lo, bola sama sini chinine dan. Laso si lun ada. Oh, to, tangte order to konglo po. Lasi pini nelitum labangso lamthe isi labangso ajaimek along nelitum Karbi Anglong Live along apor nangchipidun thek apot ilitum angjir, ilitum kangchinghon nei Bari Rongpharpi aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi alangliphan, alangli akai alamo ansose alangli akai chethe cheding, ansose ven pulo chethe pading nang lapen lapu le kaita ilitum along ekdom rini kaike mate ilitum kangne kangni pen lun kan timo pen ilitum aphan kaike mate ning nangparong ponverji aphansi alangliphan rana mahirjume pajirlo. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe iktha. Chorolo kelang apot.